You've been messing with my clock. Oh Gott, was? Nein! Scheiße! Do rei. Okay, was hämmer jetzt? Nähnadel. Für die Info simmer teuer gestorbe. Boah, net so laut. Ich hab e Gawel, do is e Schlange druff. Un Appel. Ja. Oh, that drawer didn't open itself. No, it wasn't me. It was Lucas. Oh, Lucas, I thought I told that boy he wasn't allowed to have you yet. Weiter geht die wilde Fahrt, ihr liebe Leit. Ihr habt jo gsehe, was beim letschte Mol passiert is, un uff e nächschtes Mol hab ich bewusst verzicht, hehehe, damit ihr net zu sehr gspoilert werren. Dann gucke mer mol, was sich hier abspielt wieder. Okay, mir hän jetzt de Korkezieher, genau. Dem könne mer jetzt lustige Sache mache. Oh Gott. Laternenhaken A. Okay. Möglicherweise könne mer den dort abringe, ne? Korkenzieher raus. Okay, do hämmer Laternenhaken B. Was mach ich dann do für en Quatsch? Eine Vorrichtung aus Metall, um eine Laterne aufzuhängen, hat eine etwas seltsame Form. Ah, ha, ha, ha. Ja, ich weeß, ich weeß, ich weeß, was ich mache muss. Glaub ich. Irgendwie. Hoff ich. Bam, bam. Es ist mit Klebeband gesichert, das heißt, ich brauche e Messer, okay. Mist, ich weeß, dass ich... Scheiße, ich hätt ganz gern das Ding wieder eigsetzt. Ich hätt ganz gern das Dingens wieder dort eigsetzt gehabt, damit ich en Schatteriss mache kann. Laternenhaken A. Aha. Eisenstatuette. Ein komisches Objekt, das durch das Zusammenfügen von zwei Laternenhaken entstanden ist. Okay. Do brauch ich jetzt trotzdem noch e Uffhängung für die Laterne. Sonst kann ich den Schatteriss net mache. Ja, ja, ja. Do kann ich wahrscheinlich dann hier sowas mitmache, ne? Aber ich müsst mol gucke, ob ich net irgendwo noch e Messer uftreibe kann. Ihr werd's uffalle, wenn die Latern net hängt, ne? Do kann ich mich nimmi rausrette, glaub ich. Okay. Do is nur der Zettel drin. Jetzt häng ich grad wieder e bissel. Do geht wieder nur die Klingel a. Do kann ich nix anneres mehr mache. Do muss das Ding wieder dra. Do brauch ich de Schlangeschlüssel un so kann ich abhaue. Aber. Ach so, un dann landt er wahrscheinlich im Keller beim Albtraum. Ja, klar, ne? Ich merk, dass des Rätsels Lösung kurz bevorsteht, aber dere kann ich nix mache, ne? Verdammt nochmol, wo krieg ich jetzt e Messer her? Wo krieg ich jetzt das Scheißmesser her? Do is nix mehr drin sunscht. Un do kann ich aa nix mehr verwende. Benutzen. Wie verdammt nochmol kann ich jetzt so die Latern dra hänge? Wie verdammt nochmol schaff ich das jetzt? E Messer brauch ich, aber wo krieg ich jetzt das Messer her? Wahrscheinlich muss die Margaret nochmol herkumme, damit ich e Messer hab, ne? Un des gibt Ärger mit dem Scheiß. Ich vermut, die Margaret muss wieder herkumme. Damit ich e Messer krieg. Probiere mer des Zeich mol. Vielleicht löst des irgendwas. Ach Gott, is des eklig. Nee, das löst aa nur Gekotze aus. Okay. Nein. Toti Ratt oder sowas. Die, uah, pfui Deiwel, is das eklig. Ach Mann, so en Ratteeintopf wollt ich schon immer mol net esse. Igitt. Okay, e Messer, e Messer. Ich vermut, es gibt's nur von der Margaret wieder. Aber die dreht durch, wenn ihr Latern net an Ort und Stelle is. Was anderes kann ich jetzt nimmi mache. Ja, do brauch ich e Messer davor. En Korkezieher. Krieg ich aa nix hie und do is aa nix druff, ne? Dem Ding is jetzt aa nix zu sehe. Wo krieg ich e Messer her? Uffbrenne kann ich das Zeich aa net. Irgendwas Scharfes. Es muss ja net mol e Messer sei unbedingt. Es muss nur irgendwas Scharfes sei. Ich hab e Problem grad. Ich hab grad e Problem. Ich hab grad e Problem. Da, di, da, du, da, da. Ich hab grad e Problem. Ba, da, ba, ba. Ich hab grad e Problem. Scheiße. Nee. Do is aa nix mehr. Ich weeß net, was ich mache muss. Ich weeß es echt net. Is e Tür unter dem Bett, ja. Was anderes kann ich do awwer net ausfindig mache grad. Do kann ich nix. Kann ich vielleicht das Ding mit irgendwas... Nee, kombiniere kann ich's aa net mit irgendwas. Kann ich mol annere Gegenstände? Das is Kombiniere unmöglich. Und wenn ich die Laterne... Scheiße. Ich hätt ganz gern das Ding jetzt uffgehängt, damit ich do was mache kann. Do owwe is noch was. Ih, wieder nur toti Ratt. Kotz. Okay, zu früh gfreet. Zu früh gfreet. Do komm ich net dra. Do is nur Medusa und die Schlange. Für die Uffhängung hab ich nix. Vielleicht muss ich bewusst jetzt, weil nix mehr geht, die Alt herlocke. Aber dann hab ich Schiss, weil, hab ich echt Schiss, weil ich die Laterne nimmi uffhänge kann. Do is noch was. Do is noch was, do is noch was. In de Jacketasch. Ich hab's doch genau gsehe. So. 24. Januar. Margaret war schon wieder auf dem Kriegspfad. Wenn sie nur rumschreit, kann ich mit ihr klarkommen. Aber wenn sie ganz still wird, dann muss man aufpassen. Wenn sie an den Punkt gelangt, reicht das kleinste Wort aus, um sie auf die Palme zu bringen. Dann kann man nichts tun, außer abzuwarten. Gottverdammte Zoe. 28. Januar. Gottverdammte Zoe. Margaret hat sie lediglich angeschrien und dann kommt Zoe und richtet ein Messer auf sie. Hat es einfach unter der Kommode hervorgezogen. Wer weiß, wo sie die sonst noch so versteckt. Ich sollte besser hinter allem im Haus nachsehen, nur für den Fall. Was soll ich nur mit dem Mädchen machen? Als würde sie eine liebende Familie gar nicht wertschätzen. Unter der Kommode is e Messer. Okay. Unter der Kommode. Unter der Kommode. Irgendwo muss e Messer sei unter der Kommode. Jetzt müsse mer das finne. Aber das is für mich eigentlich die Kommode. Okay, jetzt hab ich zumindest irgendeinen Anhaltspunkt kriegt. Unter irgendeiner Kommode muss e Messer sei. Vielleicht unter dere hier? Das is aber eher en Schrank als e Kommode, ne? Mann, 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 Mann. Is echt net leicht. Muss ich sage, wenn ma's erschte Mol spielt, is es wirklich net leicht. Wer weiß, wo se die noch überall versteckt hat. Noch emol. Hat es einfach unter der Kommode hervorgezogen. Wer weiß, wo se die noch alle überall versteckt hat. Ja, das war wohl zum Afang von derer Übernahme durch die Evelyn, wo die Zoe sich als Einzigste noch gewehrt hat. Unter der Kommode. Vielleicht klemmt das Messer das Ganze zusamme. Nein. Und ach gut zu wisse, wenn die Margaret am Schreie is, is alles in Ordnung, aber wenn se still is, dann besser ke Wort sage. Okay, unter dere Kommode seh ich jetzt ach nix. Ach Mann, Zoe, du hast dein Messer gut versteckt, wie's aussieht, ne? Ich seh leider nix. Und hier drunner? Nee, das is ach ke Kommode. Mann, is das eine Sisyphus-Arbeit. Titelloses Gemälde B. Das will ich aber net hawwe, titelloses Gemälde. Do unnerm Bett weeß ich jo, was schon is. Aber ich kann die Latern jetzt nirgendswo uffhänge und ich weeß genau, das gibt Ärger. Das gibt so richtig Ärger. Scheiße, Mann. Vielleicht schneid ich's auch einfach nur zusamme. Wenn's zu lang jetzt dauert. Bis ich do jetzt fündig werd. Ja. Vielleicht schneid ich's einfach wirklich zusamme. Okay, noch emol. Hinter allem im Haus nachsehen, nur für den Fall. Hinter allem im Haus. Hinter allem. Nur für den Fall. Ja, wo is es dann? Wo is es dann? Verdammt nochmal. Irgendwo muss es jo sei. Jetzt mache mer mal so Detailsuche. Do is nix. Vielleicht auch irgendwo an Innefläche dra geklebt oder so. Ich sollt mal wirklich gründlich jede Fläche abgucke und absuche. Vielleicht auch die Decke. Nee, do is nix. Do hinne dra is ach nix. Nee, nur alte Diele. Nee. Eieieiei. Do hän se sich aber was eifalle losse hier, die Entwickler. Das trübt jetzt leider etwas den Spielfluss. Aber trotz allem find ich hier die, krabbelt der do noch der Zeitung? Okay. Trotz allem find ich die Atmosphäre von dem Schlafzimmer-DLC ziemlich cool gemacht, muss ich sage. Es sind halt wieder Rätsel. Das is ganz cool. Und ja. Es sind Rätsel dabei und es is die Atmosphäre einfach, dass man denkt, scheiße, die Alt kennt in jedem Moment erwische. Und das is ziemlich geil gemacht. Do is es. Messer. Ich hab's. Ich hab's. Es gibt jetzt bestimmt auch wieder Krach oder so. Okay. Wow, noch nur 13 Minute. Okay, jetzt kenne mer das zumache. Und dann wolle mer mol. Das muss aus weiter und aus kurzer Entfernung gemacht werre, glaub ich. Das gewwen die Schlangehoor. Ja. So, ne? Drehen. Ah, nee, das gibt's Schlangegesicht. Es muss irgendwie so mit de Schlitzaare gedreht werre. Okay, wart emol. Halt emol de Gaul a. Verwendt mer das Ding noch emol? Genau, so kenne mer die Schlangehoor mache. Die sin, glaub ich, etwas einfacher, oder? Die Schlangehoor dürften e bissel einfacher sei. Probiere mer's noch emol. Muss ich, glaub ich... Nee, gedreht werre muss es net. Ach Gott, ihr Leit. So rum, ne? Oder so. Grad noch emol. So. Und so. Nee, so will er's net. Das war wohl e bissel zu grob. Und unne. Ah, okay, es muss doch so, weil do unne die zwee Dinger sin, ne? Ja, so. Stimmt das? Jetzt muss es nur noch in e gewisse Richtung so gedreht werre. Na alla. Okay, so will er's aa noch net hawwe. Bissel, bissel. So. Okay. Ich hoff, die Alt werd net wach. So, jetzt brauche mer nur noch do. Dann hämmer de Schlangeschlüssel und dann nix wie raus aus dem Loch. So. Okay. Wie packe mer des, dass mer des so komprimiert kriegen? Das wird etwas schwierig. Es is ach zu groß, glaub ich, oder? Aber es muss klappe. Mir hän do die Schlitze und die Zung von der Schlang guckt raus. Mir hän do die Schlitze. Ja. Und die Zung muss rausgucke irgendwie. So, anderes Objekt hab ich jetzt nämlich net gefunne, was mer do verwende könnten. Und mir brauchen nur die schlitzige Aare und die Zung. Die muss rausgucke. So. Ich glaub, do suche mer uns irgendwie de Wolf. Das werd so nix. Nee, nee, das klappt so net. Und e anneri Statue hab ich jetzt ach net. Dann müsse mer jetzt wirklich rumfummle, bis das klappt. Dann müsse mer jetzt wirklich rumfummle, bis das funktioniert. So. Ja, es is doch schon... Na, ich weeß ja net, ich weeß ja net. Das so klappt. Das is ach zu groß, oder? Nee, ich glaub, das is ach definitiv zu groß. Da hämmer's erledigt. Sunscht hämmer aber im Inventar nix, was mer do verwende könnten. De Kocher vielleicht? Kocher. Kocher hat leider kä Hohlfläche drin. Das geht net. Korkezieher bezweifel ich ach. Ah, wie wär's denn, wenn mer die do dran nemmen? Nee, ach, das geht net. Nee, ach, das geht net. Kenne mer das wieder entzweie? Nee, ich glaub, mir brauchen noch e Objekt, oder? Aber wo kriegen mer das dann hie, was e bissel aussieht wie das Zeich? Ich glaub net, dass das do damit möglich is, weil allee schon die schiere Größe, das passt net. Das passt einfach net. Mir brauchen noch irgendein anderes Objekt, um de Schlangekopp darzustelle. Aber was könnte... Der Schatteriss vom Clancy is ach cool. Okay, wie schaffen mer das? Probiere mer's Messer mol. Nee, viel zu groß. Okay. Was käm noch in Froch? Die Latern hämmer jetzt ach nimmi, ne? Scheiße, es kummt eigentlich nur das Ding in Froch. Die Latern hämmer jetzt ach nimmi parat. Ich probier's jetzt einfach noch emol, wisst was? Das kann's ja net sei. Do hämmer nämlich extra die Schlitze, ne? Do hätt mer was, was so wie e Zung aussieht. Mir müssen's nur, glaub ich, komprimiert nochmol drehe irgendwie. Aber es is zu groß irgendwie. Das macht mer die Sorge. Dass das Zeich einfach zu groß is. So. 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 Nee, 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 das wird nix. Das wird so nix. Ich glaub, das führt zu nix. Dann nemme mer uns die Latern wieder. Und mir wissen jetzt Bescheid, was das Ganze ageht. Jetzt bräuchte mer nur noch e zwettes Objekt. Ich hab beim beschte Wille nix gesehe, was mer do dafür verwende könnte. Entzündene Gemälde geht ach net. Die passen net. Ha. Wie mache mer das dann? Oh, sorry, hat grad geklingelt. Die Poscht is do. Ich muss mal kurz hie, die machen kä Unterschiede, wenn jemand Let's Play macht. Bis gleich. Do bin ich wieder, ihr liebe Leit, sorry. Die Poscht macht do leider kän Unterschied mehr zwische Let's Player und annere Leit, die beschäftigt sin. Okay, ich glaub, mir hän nix anneres mehr parat. Es geht nix anneres. Und ich probier jetzt einfach mal die Gegenständ durch. Löffel. Der könnte die Größe hawwe. Flach irgendwie und... Ah. Ah, do könnt ma sowas wie e Zung draus baschtle, oder? Nee. Ah. Okay. Vielleicht steckt do zwische den annere ach e gutes Potenzial drin. Probiere mer's. Nee, der is zu klä, das geht net. Korkezieher hämmer ach mol probiert. Gemälde, das is Quatsch. Probiere mer's mol mit de Gawwel. Okay, wenn das dasselbe is wie mit em Löffel, das sah gut aus mit em Löffel. Und do is ach e Schlang druff. Ach, ich Dappes, ich bin doch ach e Knödelkopp. So. Do is ach e Schlang druff gewese, natürlich. Das wird ach als Schlange verwendet. Ja, die machen's em net eifach. Awwer es klappt. Das gibt's doch gar net. Meine Fresse. Okay, ja, saugut. Schlangeschlüssel. Jetzt kenne mer raus. Jetzt kenne mer raus. Oh fuck. Oh fuck, ich will raus. Oh. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, okay. Scheiße. Ach Mann, ach Mann, okay, nochmal alles von vorne. Awwer ich deet sache, ich mach hier en Cut und ihr seht's dann, wenn's richtig is, wenn ich wieder an dere Stell bin. Das annere müsst ihr ja net nochmal sehe. Ach Mann, bin ich en Blödmann. Okay, ihr seht's dann wieder richtig gschnitte. Also, bis gleich, ihr liebe Leit. Mir sehn uns dann gleich wieder bei der Laterne, wenn ich de Schlangeschlüssel hab. Machen's gut, bis gleich. Do bin ich jetzt wieder. Puh, okay, ich glaub, ich hab den Fehler gemacht, mich net mit em Messer auszurüschte, um se azugreife, falls se uns agreift, oder dass ich se messern kann. Jetzt probiere mer's noch emol von vorne. Hier, Schlangenschlüssel. Okay. Okay, dann kumm mol her, du Vettel. Quick, quick. Use your head. Okay, agreife kann ich. Got something for you. Okay. Vielleicht noch mit der Laterne. Awwer ich will was sehe kenne und ich will agreife. Okay, ich bin mal usicher. Wo is er? Nein, nein, ich will net schon wieder sterbe. Boah, so hätt ich's mache misse. Oh Gott. Hurt me, you son of a bitch! Mensch, un Clancy! No! Oh, oh, fucker! I'm gonna make you eat that knife! Oh Gott. Jetzt raus hier. Ach du Scheiße. Boah. Trophäe erhalten, wie von Mama gekocht, in Kupfer. Scheiße, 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 was war dann das? Boah. Okay, mein Fehler war, ich war net mit dem Messer ausgerüscht, deswege hat se mich kille könne. Ja, ihr liebe Leit, Fazit. Schlafzimmer war hammergeil. Das hat e bissel die Stimmung getrübt, als ich do noch dem Messer gesucht hab und als dann fündig worre bin. Aber an sich ein geiles DLC mit geiler Gruselstimmung à la Misery. So richtig, das hätt von Stephen King sei könne hier. Das is richtig krass. Eine Baker-Version von Stephen Kings Misery. Scheiß die Wand a. Capcom, Hut ab, das hat wirklich richtig Grusel erzeugt und das is die Stimmung, die ich von dem ganze Spiel hier richtig geliebt hab und so sollte es sei. Das war wieder Resident Evil Horror vom Feinste. Genial. Das hat mir richtig gut gefalle, während Albtraum halt leider, is halt leider eher eine Arena, aber und net so logisch, find ich. Aber baut uffenanner uff. Zuerscht Schlafzimmer, dann is er in de Keller kumme und dann kam Albtraum. Insofern ach ganz cool gelöst, dass ma do immer ach wieder de Bezug dazu hat. Das find ich sehr wichtig. Ich hoff nur beim zwote verbotene Filmmaterial mit 21 und Töchter, dass do en annerer als de Clancy dra kommt, weil die arm Sau muss immer dra glaawe und muss immer leide. Ja, ich tät sage, mir sehn uns dann beim nächschte verbotene Filmmaterial und bei Kein Held. Also machen's gut, ihr liebe Leit. Ich hoff, es hat euch Spaß gemacht, ach wenn ich do e bissel durch die Gegend geeiert bin und dappig war. Machen's gut, bis zum nächschte Mal, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.